Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle On Armored Cook diye bir tane oyun oynayacağız. Şimdi buradan hemen başlatalım. Şimdi tek oyunculu. Buradan bir sürü bölüm var. Bu arada baştan söylemeyi unuttum. Ara tatile girdik. İyi tatiller hepinize. 3 gün yoktum. Şimdi geri döndüm. Ama pek izlenmiyor o videolar yani. Neyse. Şimdi burada bir sürü bölümler var. Ben kolaydan mı başlasam? Dondurmacıdan mı başlasam ki? Yok, bundan başlayayım hadi, burgercıdan. Kolay alalım. Tamam. Şimdi chicken burger menü. Ekmek nerede? Tüm ekmekleri bir fırına atalım şöyle. Sonra neymiş? Chicken burger menü. Hemen tavuğumuzu alalım. Aha, olmuş hepsi. Evet, alalım hemen. Allah ay. Koyayım hemen şöyle. Tavuğu atalım. Bütün tavukları da mı pişirsem? Yok ki. Patatesi de hemen yapalım, koyalım. Birikmiş müşteriler. Ne yazıyor? Chicken burger. Sadece. Hemen şurada bir tane daha tavuk atalım. Hadi yok. Ay. Hadi olsun artık. Heh, tamam. Oluver bir. Tabak alayım şimdi. Buradan tabağa dizeceğim. Buradan keselim ekmekleri. Altı mı üstü mü? Bu üstü, bu altı. Bunu al şöyle. Hemen koyalım. Koyalım. Ay. Düzgün de koyulmuyor ki. Afiyet bal şeker olsun. Sadece böyle. Tamam. Bunların hepsini keselim. Tamam. Sadece chicken. Yo, tabağı hazırlayacağım. Tabağı hazırlamam gerek. Heh. Chicken burger. Üstüne alayım. Ya. Nasıl, gitti mi? Neyse. Bu chicken burger istemiyor muydum? Al. 4 nugget. Bir tane de neydi işte. Nugget'ları. Zaten hemen. 4 tane. Nugget. Nugget. Nereden uçuyor ses?
sonuçta. Hadi ya. Evet. 4 nugget, bir tane de patates kızartması. 4 nugget, bir tane de patates kızartması. Ver şuradan patatesi. O olurken nugget böyle bir nugget kesebiliyoruz mu? Ya nereden açıyorsun ya? Mekanikleri oyunun biraz bozuk gibi de. Ya bozuk demeyeyim de biraz zor. İkinci bir nugget. Neyse şimdi nugget. Ay nugget diyorum ya. 4 nugget sadece, bir de chicken. Elimle pişireceğim. Bekliyoruz. Bu pişsin. Burada nuggetları hazırlayalım mesela. Bunu koyalım hemen şöyle. Nuggetımız var mı ki 4 tane? Varmış ki 4 tane. Nugget sipariş etmemiz gerek. Ya düştü hepsi. Cook it. Cook it. Cook it. Cook it. Cook it. Alalım hemen. Buraya koy. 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 Tamam. Alın. Evet nuggetımız. Chicken burger istiyordu birisi. Hemen yapalım. Alayım. 4 nugget mı? Of. Her zaman nugget istiyorlar. Şu nugget'tan al bir sürü. Ya da biraz fazla aldı. Sonra şeyden aldım. Bundan. Gelmesi lazım. Geliyor mu? Korktum. Kaç. Önce bir nuggetları alalım. Hemen şu nugget. Hemen nugget istiyorsunuz değil mi? Şundan. Nugget. Nugget. Hemen nuggetları pişirelim şurada. Bir dakika. Önce ben o malzemeleri alayım. Nuggetları falan hepsini pişireceğiz. Hepsini. Hazır daha doğrusu. Hepsini pişireceğiz. En çok nugget istiyorlar çünkü. Ya. Tamam yeter 3 tane. 3 tane demişim. 3 koli. Biz şöyle.
Alttakiler düşüyor mu ki? Neyse bir şey. Boşuna ilk tatlı yapmamış. Nereye gitti o? Bir yere gitti. Hemen şunları. Hemen şöyle. Bunu da koyalım. Hadi dur. Allah! Ya hepsi yere düştü. Hiç ucuna koymamam lazım. Bir de boşluklu dizmem lazım. Öyle olur mu? Para gelmiş, gel ama. Kal orada. Yakalayın. Arkadaşlar. 2 saattir nugget diziyorum. Oldu mu? Olmuş. Şimdi bunları kolye geri koyacağım. Hemen atalım şöyle. Arkadaşlar. Kolye çizdik şimdi. Bunları da alalım kolye. O kolyeden dolduracağım hep. Süreleri kaç dakika? Kaç dakika? Birisi nugget menü. Bir dakika. Niye bu kadar fazla? Beklettiğim için. Biraz mantık yürütmem lazım. Hemen. Şunu al şuradan. Çek şurada. Şunu da koyalım. Koyduk. Koyuyorum. Buradan dizelim. Ucundaki düşüyor mu, düşmüyor. Hemen şuradan. 3 kolye ne kadar az. Neyse dayanırım. Kamyon beklesin orada. Kamyon direkt paket olarak ne yapsa? Koller de dursun şurada fazladan. Ya nereye geliyorsun sen? Ben yere bir şey mi düşürdüm? Ha, kutudan almaya geliyorlar. Koliden. Şimdi kim nugget istiyor? Gitti. Tamam 4 nugget. Ay nugget işte. Bakın gözünüzün önünde hazırlıyorum. Hemen şunu da koyalım şöyle. Abicim dur, bunu alıp gitme. Onu alıp ama olmaz ki. Dur, gözünüzün önünde hazırlıyorum bak. Bir
2 3 4 1 yok 1 2 3 4 mü? Hayır. 4 nugget mi istiyorsun? Tamam. 2 tane nugget'ımız boşuna gitti. Al. Ben diğer şeyleri getireyim o sırada. Bunları da dizelim şöyle. Diz. Hep diz zaten. Hep diziyoruz. Başka bir şey yaptığımızda. Neyse Allah'tan bayağı bir süre veriyor oyun diye. Ama ben yetiştiremiyorum. Bir dakika. Son bir. Oldu mu? Oldu. Bir dakika, ne istiyorsunuz? Chicken. Burger. Keşke ben de hamburgerci olsam. Ama çalışanım da yok ki. 2 kişilik giriliyor aslında. Ben normalde 2 kişi oynuyorum kuzenimle. Bilgisayardan. Ama o oyunda değil. Bunları hallettik mi şimdi? Hallettik. Evet, hallettik. Bunu koy şuraya. Hemen şuradan şey alalım. Patis. Al şuradan patisi. Patis. Koy şunun içine. Patis. Bunun içine dolduracağım tüm patatesleri. Hemen burada. Tamam. Layla. Şuradan alalım patateslerimizi. Fırında patates olur mu? Olur ya, değil mi? Bir tanesini deneyelim, oluyor mu? Deniyoruz. Olmayacak. Oldu. Güzelim şunu yukarı. Şöyle. Dizalım. Dizdik. Daha dizalım. Bu kolye bunları koyacağım. Al.
Ayak. Ne istiyorsunuz? Tamam. 4 nugget, 4 nugget. Nugget, nugget. Herkes nugget istiyor. Bir, iki, üç, dört. Al. Abici burada yemesen bari. Git şurada otur. Orada ye. İki nugget mi istiyorsun? Kirli tabakta vereceğim. Bir tane daha al. Bir dakika düzeltme. 4 nugget. Sadece nugget isteyenleri alıyorum. Başka almıyorum. Nugget istemiyorsanız gelmeyin. Gelmeyin. Ben nuggetçıyım. Al. Gelme. Ben nugget istemiyorum. Ben de nugget istemiyorum. Şunları atalım. Fırra yer misiniz? Fırra. Ay ay ay. Öyle yakalarlar adamı. Nerede lan? Şimdi. Şimdi. Şimdi ne yapalım? Ay ay ay. Şimdi. Gelmeni istiyorlar. Ama yapmasam mı? Yapmayacağım. Gideyim. Size bir tane nugget koyalım. Birer tane paylaşın. Ye. Bunu. Ya bunu. Alalım şunu. Aa, 4 nugget istiyor. Ödemeyi nasıl yapacağını öpücükle mi? Hiç param yok. Bedavaya da vermem. Aa. Bu tabak niye kirlenmiyor? Nuggetlarımız bitince oyunu bitiriyoruz. Çünkü nugget en önemlisi. Nugget sevenler abone atasın. Uğraşmaktan sıkıldım. Ay, sıkıldım. Cıkı. Neyse. Oyunu burada bitirelim. Çünkü çok sıkıldım. 24 dakika olmuş zaten. Evet arkadaşlar, böyle videoları istiyorsanız beğenip like atmayı, beğenmek aynı şeydi zaten. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi ne oyunu istiyorsanız yorumlara yazın. Biraz da izlensin video. İyi tatiller. Görüşürüz. Bir dakika durun bir dakika. Bugün biraz yorgunum, o yüzden böyle konuşuyorum. Neyse, şimdi görüşürüz.